oli see Roosi, aga temal ei olnud kunstipood, see on nagu selline galerii muudi asi, oli ju mingi Roosi. See oli see kildi täna. Jah. Et aga ma nagu rohkem teagi, siis ei tuviks, et sa ei taha, tuviks ei teinud ka näitusi. Karelson, eks ju. Ja siis hakkasime meie seal. Meil oli selline ülituste värk, ma selle kõik eelkõige mõtlesin ajas välja ikka Navidrala, aga tal on selline kohutav jõud ja energia seda pikke nagu teha ja korraldada. Ja siis meil oli Elleri muusikakoolist laenatud klave, mille me sinna tarvisime. Kõik oli tühi, see oli esimene asja, meil ei olnud mitte midagi seal veel selles nendes ruumides. Ja siis inimesi sisse ei lastud, inimesed olid väljas ja need aknad olid üks meeletud suured, et seal me tegime hiljem ka selliseid kontserte. Et see oli nagu akvaari lihtsalt, et nad on seal sellises turvalises akvaariumis need esinejad ja siis väljast inimesed võivad siis piiluda ja kuulata. Ja siis Navidrolla maalis meid klaveri klaasi, kus see öeldakse on jõudis klaveri klaveri. Et tema nagu maalis, neid oli seal kuskilt klaverivabrikus saadud mingid inimesed, mingid praagid. Tema tegi siis need maalingud ja siis oli see Rannapi kontsertid suvel ja siis ta tarvis neid kaasi ka kaasas ja sellest tegid ta selle mingi klaveri altar sel iga kord, kui jälle kontsert algas. Kogu selle, see ei olnud nagu mingisugune üldse ametlik selle Obukaleri algus, aga see oli selline esimene show, mis meil seal oli. Et vaat, noh, siin on enam valmis siis need asjad just vastas. Aga siis muidugi kogu pidu algas Marko Mäedamäe näitusega. See oli esimene näitus. Ja see oli nagu Tartu linnas ikka nagu hirmus sündmus, sellepärast, et keset linna oli järsku üks koht, kui kõik võisid sisse astuda, kõik võisid tulla, kõigiga olid hirmus sõbralikud, kõik võimalikud kunstiinimesed, säänsed ja väänsed, need olid seal kogu aeg, siis oli ju veel Postimees tegelikult Tartus selle oma toimetusega. Siis kogu see seltskond sai siin kogu aeg nagu läbi astuda, et õudselt selline elav ja äge aeg oli. Peale nende näituste lihtsalt kuidagi selline suhtlemise ja jutlemise koha pealt, et nagu see Obu oli selline õudselt äge keskpunkt mõnda aega. No mitte väga kaua, aga mõnda aega oli see küll jah siit. Äkki paneme muusika. Jah, seda tansid kohes. Jah, ma mõtlen, et ma ise ei pannud kalgsus tähele, aga ma mõtlen, et äkki ta hakkab. Mul on see, et meil on ju... Ei tohi laikne olla, keegi tuleb, et inimestel on ega mugav. Ei, väga mõnus. Aga ma unustan siis alati selle kihidama. Jah, õige. Ja ma ise ka, kuna ma nii-öelda, see on mu esimene selline arhiiviprojekt, siis ma ise ka veel mingit asja võib-olla ei tule. Ma arvan, et see kõik tuleb kõik siga soos kokku. No vastu, siis kogu seltskond on siin, eks ju, raske kahulagi, Mati Miilius ja kõik teised. Et ütleme nii, et avamistele pandi alati väga kõva rõhku. Ja kokku ei hoitud selle koha pealt, et oli väga, väga uhke. Kulp pidas kõned seal olnud, aga siis, kui need pildid olid nagu väljas olnud mõnda aega ja siis ühe pildiga, mille nimi oli Jeesuse sünd, võt see vastab seal tagant natukene. Sellega me reklaamisime Obukaleriid, siis me saime Ain Kaalepi kesta vabahandada. Sellepärast, et tema arust oli see kõik ikka väga ebasünnis, mis meil seal oli ja kõik oli väga, mul oli väga piinlik. Sest ta käis isiklikult, vanahärra isiklikult käis ja väga viisakalt, aga üldiselt nagu pahandas kõige pärast, mis me seal tegime. Aga no pahandada saime me hiljem kogu aeg veel ka. Aga see oli siis plakati peal? See ei olnud plakati peal, meil oli ajalehes reklaam. Selle just konkreetselt on kõige intrigeerima oma pildiga loomulikult. Meil oli hädasti vaja kogu aeg alati kõiki nagu ärritada ja õrritada ja intrigeerida. Loomulikult me panime selle pildi sinna ja siis ja saime oma tahtmise. No võtta, ühesõnaga pidu oli... Nii, mööbel. Mööbel oli õudselt äge. Noh, tõesti oli äge. Ullu meelt. Ta maksis minu arust sel ajal 35 000 krooni näiteks kogu see asi kokku. Aga meil olid omanike poolt antud teatud vahendid, mida me võisime nagu käivitamiseks kasutada. Minu arust enamus neid vahendeid läks lauda ja kahte tooli. Aga meil oli kindel soov, et meil oleks juba hästi äge mööbel, et kõik oleks hästi äge. Ja me muidugi mõtles selle välja tegelikult Navidrolla, et selline triibuline ja need kapjadega jalad ja kõik see asi. Et minu roll oli lihtsalt nii palju, et ma andsin nagu mingit praktilist nõu, et tal oli selline
siin ei ole vist kuskil hästi näha, aga et tal oli selline alumine osa, kuhu sai panna selle pudi, mis nagu sellel galeristil või müüjal paras juba vaja on, no, mingid makseterminalid ja kõik see, et see jäi nagu siia lau alla ja kogu laud oli siis, noh, et seal võisid olla need erinevad graafikamapid ja pudipadi ja kui oli vaja seal lihtsalt veini juua ühegi teha, siis lükkata see koomale. Ja Rait Mööbel oli selline firma, millest nüüd on saanud minu arust mingisugune Rait Wood, ainult puiduga tegelev firma. Ja sellega nemad tegelesid ka selle disain, noh, nad tegid hästi korrektselt ja hea kvaliteediga seda disain mööblit. Ja noh, me olime hästi, noh, hooksad selles ühesõnaga. Meile tundus, et kõik tuleb ikka väga ägedalt ja siit tuleb ilusti rahvalt kiiremini edasi lükata, sest et meie sõbralik pere tegi lõput võib välja sõita. Nii, järgmine näitus on Jüri Mildeberg. Oh, minu üks lemmikkunstnik Jüri Mildeberg. Mildeberg, siin on Telegram Mildebergilt, see on ainukene enam vähem dokument, mis mul alles on, et ta ei jõudnud meil avamisele ja siis ta saatis meile Telegrammi. Selle asjaga meil Telegrammi saata. Aga noh, vaatamata selle, et Jüri ei jõudnud kohale, olid kõik teised kohal, kes iganes. Aga meil olid muidugi sellised, et võibolla ma segi selle saaks kuskil, ma leidsin maal endal ühe kasti, kus olid need kaaned, mille vahele me panime need avamise kutsed, meil oli neid meeletus koguses, nad olid sellised musta värvi ja sellised mingisuguse kõrgpresstrükkiga või sellised hästi ilusad minimalistlikud kaaned. Et siis, noh, alati kui meil olid need avamised, siis loomulikult saadeti ju postiga ilusti see kutse kõikidele ja siis istu kõik tulid ka maha. Sest et alati oli väga äge. Siin on jälle, siin on lihtsalt inimesed, kes meil siin peatsid. Siis oli üks näitus, kelle pere Inna oli selle naisterahva nimi. Ma ei mäleta üldse, kuidas ja mis moodi see asja sinna võeta. Tal olid aktid. Noh, see on päris ägedad tegelikult, sellised jõulised. Et see oli, mulle tundub, et siin algus läheb nii, et me oleme suht korralikud olnud ja kõik nagu umbes järjest neid pildistanud. Ja ka meie galerist oli Maret Kaub. See väike Maret, mis siin kuskil paistab. Et Maret siis oli see korralik inimene ja toppis neid asju kuskil albumitesse ja tegi midagi, sest et meie lihtsalt eikiga organiseerisime kogu aeg igasugused asju. Meil on aega midagi seal süstematiseerida. Nii, siis hakkasid need kontserdid. Minu arust on see nüüd küll vale sellepärast. Sellepärast, et tegelikult... Kas need kontserdid asjad üldse huvitavad või huvitavad? Jaa, kõik. Kõik, mis on riige seotud. Kõik, mis on inge peal, võib olema rääkida. Meil oli ju, ma ei tea, kas oled kuulnud sellest, see oli kohutav populaarne, kõik oli välja möödud, oli Rein Rannapi kontserte sari. See oli nagu, need olid nagu kinoseansid. Iga päev, viis päeva järjest minu arust Rannap mängis meie juures, me jälle tarisime. Seekord oli kohutav tegu sellega, et kus seda Deep Laverit saada, sest Rannapil oli väga kindlad soov. Ma ei jagan sellest mitte midagi, et missugune see klaver peab olema ja lõpuks tuli välja, et igal pool mulle lubati ja viimasel päeval, kui Rannap pidi järgmine kohal olema, siis ma saan otsas, et ma ütlesin toru otsas, ütlesin talle, et mul ei ole seda klaverit, mis ta on nõudnud, et mul on mingi, ma ei tea, väiksemat sorti klaver. Ja kui ta ennem oli väga resoluutne, et ta saab peab olema nii, siis ta oli järsku väga meeldiv, leeb ja aru saa ja ütles, et ei, sellest pole midagi, et see võib ka olla. Ja siis ma sain luun ja kuskilt mingist muusikakoolist tarisid, New York City poisid mulle kõik need tatukatega. Poisid tarisid mulle selle Andrus Laatsalu kui eesotsas, selle klaveri sinna hobusse kohale. Ja siis oli jah niimoodi, et need olid nagu kinosantsid, olid piletid, olid siis kõik välja müüdud loomulikult. Ja Rannap improviseeris lihtsalt absoluutselt igal õhtul ja Naidrolla nende improvisioonide järgi maalis. Võt, siin on kogu see üritus. Ja meil olid siis vajamusest olid laenutatud need toolid. Ma ei mäleta, kust me kõik jälle kokku laenutasime, kogu aeg käis mingi hirmus laenutamine. Naidrollale õmmeldi ekstra kostüüm. Kaire Keerbel õmmeles sellise, ta saabus niimoodi, noh, Rannap oli ilmselt smokingis ja siis Naidrolla saabus sellises pikas keebis ja selles kunstniku paletis siis šavoodega
bluusis ja siis oli 5 õhtut järjest siis lõputult maaliti ja improviseeriti klaveril. Et see oli väga uhke ja väga üritus tegelikult. Enamustel juhtumitel on ka Tõnis kahu kohal, eks ju. Vaata, mis toimub. Nii, siin on jälle puhas pidu, ütleme nii. No ja jälle pidu, no peal peos on no, nii, no Eiki ka naersime, et vaat iga me jamad, aga me vähe väletame sellest. Et ikka õhre pidu oli kogu aeg. Siin on, Navidrolla annab ju välja neid oma raamatuid ja siis siin üks suur üks, kus on jälle sellised suured targad mehed kohal, Linnar Priimud ja Laansalu ja Enn Kasaki on Navidrolla teise raamatu esitlus. Samal ajal on Merle Suurkase tekstiilide näitus, mis siit natukene paistab tagant. No eks me seal hädas olime? Me olime hädas sellega, et tegelikult rentis linn meile, no see oli algselt oli selle Rüütli galerii oli see koha nimi vist. Ja siis oli tal ju 2 suurt näituseruumi. Aga siis kui meie selle rendilepingu saime, siis me saime ainult 1 ruumi, teisele poole tuli prillipood vist, eks ju. Ja siis meil oli nii, et me pidime ju nagu ära elamiseks mingi nurga tegema müügipiltidele ja mingisugused seinad, noh, tähendab 2 seina olid siis näituse seinad, et alati tuli inimestele niimoodi seista ees, et ei, näitus on siin, nüüd siin on näitus, see siin ei ole enam näitus. Ja mida aeg edasi ja kuna näitus oli nii tihti ja me tegelikult tegime kunstnikega kokkulepet, et nad andsid meil näituse eest mingi pildi ja tihti peale jäid ka näitustest lihtsalt mõned pildid müüki, siis seda massi, mis meil nagu oli, nagu lihtsalt seda kunstnikega kohal. Ja siis kui me tahtsime teile mingid muid üritusid ja lihtsalt ei mahtunud, siis me oleme sagi läheb väga segadeks või? Eklektiliselt. Ma arvan, et rääkige alguses nii-öelda selle albumi järgi ära, mis teil meeldi tuleb, siis ma küsin lihtsalt süksid süsteemsed küsimused. Okei, jah, väga mõistlik, sest muidu ei saa keegi midagi aru. Tiit Petersoni kitarrikontsert. Tema, see, no et see üritus, no et kui, et mis minu nagu meeles on, siis mul on meeles võtud enamajalt üritus. Oh jumal, mingi jõulupidu, õppi. No selle põhjus ma arvan, et Tartu inimestel oli ikka väga tore, sest ega meil mingid katteid siin ette ei saa panna selles, kui Ohukaleri otsustas jõulupidu pidada ööd ja päevad läbi. Ja kõik olid jälle vanemuse kostüümidega kostümeeritud, et siis oli selline, noh, oli jälle inimestel, mida vaadata, ma arvan küll. Ja siis, kui oli seal see Euroxiti kontsert, et see oli kõigamine, kedagi jälle siis ei lastud, kõik bänd oli see seis on kampaariumis ja siis väljas oli kõlarid ja kogu see asi. Nii, siis hakkab see, mul tuleb tema nimi meelda. Sütevaka. Just, sütevaka näitus. Ma tükkad mõtlesin, mis on üks nimi suuda meenud. Sütevaka näitus oli ja ma ei mäleta, ei sütevaka näitus ja seda ei olnud. See oli Andres Joonase näituse avamisel, kui nad ütlesid, et nad teevad ainult ühe väikse performanssi, see oli kokku leppimata, nagu õues tuli vaata midagi kokku leppida. See oli kokku leppimata ja siis mina vist pärast juba panin mingid piltis, et siis ei silma nurgast näen, et alasti mehed jooksevad mu selja tagant niimoodi läbi. Et kõik nad kiskusid ennast alasti, jooksid sinna Raekoja platsile, hakkasid seal pühördama ja suurt kunsti tegema. Ja loomulikult järgmisena oli politsei kohal ja siis ma olin jälle politseis ja ma esin seal politseis tegelikult vist paar või kolm korda mingite jamade pärast, mis kunstnikud otsustasid korraldada. Nii, noh, Stammkunde, see oli alati kohal, see näituse avamisel. See oli hindamatu Maret. Maret töötab praegu Sinamoni, see mingisugune juhataja või näin seal, kes ta see tartus on. Mis te täisid? Maret, nüüd on ta Maret Vanaselja, enne ta oli Maret Kaur. Ja tema oli meil tõeline kuldvara. Kui tema ei oleks meil seal kõiki asju nagu korras hoidnud, siis noh, meil oleks ainult organiseerinud kogu aeg. Ja ma ei tea, kes sa tundsin, mida oleks aru saanud. Nii, aga siis oli Priit Pärna näitus, mis oli ka väga uhke ja äge. Siis millegi pärast oli meil seekord vaja selline üritus korraldada, et sisse said ainult kutsetega inimesed. Ja turvamees oli see ukse peal. Sellest tuli jälle palju pahandus, sest tegelikult nii ei käituta, kõik võid ju sisse astuda. Aga meile tundus, et me oleme jootnud kõik Tartu allilma juba siin päris pikka aega, et nüüd me teeme see kord nii igavan jama tuli sellest. Me ei tea, keda me sinna kutsuda, kus nad on. Ma ei tunne ka nüüd see. Mõni käis siiski tunne. Siin on see... Kes sa olid? Kirjanik. Katrin.
panna söejõumistööd ütlema. Siis on see, see asi. Toomas Kalve. Toomas Kalve, see oli see lindude näitus. Lindude nukke, aga kõik. Maailma nukke. Ja siis varsti tuleb see... Aha, võt see oli äge. Võt see oli äge. Ma ei tea, kas sa sellest oled kuulnud midagi või? Jah, see kui see Edina Maria Remark tegi graffiti kogu sellesse. Ehkki me olime täiesti reidi ruumides ja tegelikult polnud see ruumirada mitte midagi. Suutsime meie jälle välja mõelda ja organiseerida sellise asja, et teeme remonti, see ikka ei ole nii hea, teeme remonti, aga enne remonti võiks ju teha hoopis nagu nii, et oleks millest remonti teha. Ja siis oli, tulemas oli Jogukaleri sünnipäev, üks aasta oli mööda saamas ja siis me lasime Edil selle no, täiesti graffitit täis teha. Ma ei mäleta, mitu ööd päevada tegi, no see nas mööd päeva, sest et siis me tõlledasime vahest enne linna peal, läks mööselt läbi, siis sõge nendest aurudest hulluks läinud Edi võllas kuskil laeval parasegu. Ja noh, vaat sihukene asi. Vaat seda ei usu ise ka enam. Et lihtsalt inimesed võtsid kätte ja värvisid kõik selle asja ära. Et see galerii nägi välja nagu koobas, kus sa sisse läks. Et see on nüüd nagu selline hästi päike paistab sisse sellel hetkel. Aga noh, me on päris üle selline. Ja vaata niukene vana ära kohal on see nii oluse. Just. Et ja need pildid läheb edasi. See on minu arust kõige uhkem värk, mis me seal tegime. Kui ma, noh, tegelikult noh, sellised, et oi, noh, hästi sellised tuntud kunstnikud tegid näitust ja see kõik oli väga tore, aga see asi oli ikka küll. See on kunstnik ise. Just. Mõni aeg hiljem ta on tagasi minu arust Eestis, sest ma nägin, et eelmine Suvi Schillingul omast arust nägi. Ma mõtlesin, et siis on see tema. Ta ei näinud enam üldse selline välja, ta oli palju korralikum. aga vaat siin ongi see, kuidas ta seda kõike teeb, keset töö, käis kogu see tegemine. Siin on, see ongi mingi öline aeg, kui me sealt läbi astusime, kui Edin tegi pärast jõgu seda kõike. Ja see oli, noh, see oligi sihukane galeri. Mõnda aega. Ja siis, keset suve, panime me galerii remonti. No nüüd, kui ma olen galeriindusega tegelenud juba siis vaata, et 20 aastat, siis ma mõtlen, et noh, lapsed kesed, kes paneb suvel kui üldse lootust midagi müüa galerii remonti. Ja siis see lõpuks oligi niimoodi, et kuna galerii ees olid välikohvikud, siin on kõik see ogusünnipäeval jälle väga uhke üritus. See on üks omanikest, muide. Omanikud Aivar Leisma, pankorti aldule siin eespool, kui uvipakub on see Arne Mägi ka. Ja siis tuli, kas nüüd ongi Asko Künnapi näitus kohe see tarka otsa. Ei, me pidime ikka ära suutma remontida selle. Üks minuut, ma telefoni ühendan. Ja siis hakkavad alati sugulaste kõne viimast lehku mida kinkida. Ma ei suuda ikka veel olla nii tark, et sa ammu teha nimekiri valmis asjadest, mida vahel avastatud vajaviks olla. Nii, no oh jumal, no seda ei peaks küll nüüd just nägema, aga üks omanikest on täiesti väsinud. Mingi sülmist opuskid on ma kokku näiteks. No et niimoodi see asi meil veel, no ütleme, sõidu vees, ütleme nii. Ohusünnipäev jätkus nimetabaaris. Nii, aga nimetabaaris tehti ju, see ei ole nüüd obuga seotud tegelikult üldse. Aga see, nii nagu Tallinna nimetabaaris oli see väga vana Tallinn, Amidrulla pilt seinamaal, siis Tartusse tehti see väga vana Tartu. Ja mõni aasta hiljem kohe mõlemas kohas ju omanikud vahetusid ja need baarid müüdi ära. Ja siis need lõigati seinapäed maha tükkideks. Ma ei tegelikult ei mäleta, mis Tartu omaga sai. Tartu oma äkki saadi tervena kätte või? Kui ma ei tea. Aga Tallinna oma ju müüdi tükkaval maha. Ja kus see Tartus asusid? Mis seal praegu võib olla? Kunagi oli seal kohas veel ka mingi troika. Ja mis on nüüd? Ülikooli tänaval oli see. Aga see oli suht vähe aega. Ta nägi seal hullu vaeva. Peale seda ta enam seina peale ei tee ühtegi asja. Ta kaks korda oli nagu teinud. Kaks korda oli see noh, suht vähe kestnud, eks ju. Ja ehkki ta ütles, et ah, mis siis, et tema asi pole ja nüüd ei ole see enam tema oma.
noh, tegelikult ikkagi, noh, see on nagu, noh, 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 ütleme niimoodi. Ja siis ta on teinud selliseid, kui on tellitud mingi seina peale, siis siiski on läinud lõuendi peale ja siis, siis seina, et see on nagu mõistlikum variant. Lauri Kulps on Kulpa, Tartu sinust kõik teavad. Mina võin öelda, et meie abukalorii on Kulpa maale tooja, ütleme kaamerasse vaatas. Sellepärast, et Kulpa oli Mareti klassivend ja tema hakkas koos kõiksuguste teistega seal meie juures käimas. Mõnda aega oli ta ka müüja meil, sest et noh, ikka vaja ju taskuraha inimestel. Siis oli isakas ta pilte tegema meie juures ja sõnaga ta figureeris meil pidevalt. See oli mingi postimehe, kõikidele galeristidele otsiti mingi kübarat tähe ja olema mingi pilti, mingi siukasust. Tõttu see hoopis muu väline asi, aga see oli nii, et see oli see papist auto ja üks noor poist tegi pilti. Seisis seal päevad otsa kaameraga, et kas keegi tahab pilti teha. Meie kogu aeg aknast vaatasime, noh, ikka üldiselt ei tahtnud keegi pilti teha. Siis me käisime päevas paar-kolm korda ikka ja tegime pilti, et poist natuke raha saaks. Siis me läksime jälle õu ja tegime pilti ära ja tulime tagasi. Vaad, siin on Asko Künnapi näitus, Asko kui pimeduse vastu. Et need olid kõrvaitsed asjad. Oh jumala, see, et ma pidin alati kõnet pidama ja alati alustasin ma sellega. Mul on jälle väga hea meel. See oli hirmus. Tegelikult ma nagu mingisugusel hetkel... See oli hästi intensiivne, see oli kohutavalt intensiivne. Ja see järjekordne üritus, laste joonistus näitus, kas sa sellest olid midagi kuulnud? Me tegime, me panime jälle pool linna kinni, ehk tegelikult küüni täna seal selle kaubahalli taga oli täiesti kinni pandud kõigeks, igas lindid tõmbasime ette, igalt poolt jälle tellisime, laenutasime kõik võimalik asju, ajalehtides oli kuulutused, laste asfaldijoonistuse võistus. Ja siis me ennaltuks meid komme saime ja kõike, no, kõike neid auindu, noh, siin on paretimine. Ja siis, ja õhupalle eelmisel õhtul me puhusime neid täis, seal on praegu ringkonna kohtunik. Ja siis oli nii, et siis nad joonistasid need lapsed seal. Me arvasime, et ei tule suurt kedagi. Issand, kui palju neid tuli. Aa, me registreerisime neid eelnevalt. Meil olid kaelakaardid kõikidele. Siin on muidugi suguvõsa värk, sest see on minu vanem tütar. Ja siis, see on üks võidutöö. Üks laps sai selle eest, aga ma ei mäletagi. No neid oli nagu, no ikka nagu võistus oli ja komisjon indas, me moodustasime komisjoni. Ja niimoodi, noh, umbes nagu silm seletas, nii pikalt lapsed kõik joonistasid seal hoogsad. Kõik said kommi, kõik said salvesti mingeid püreesid ja asju, mis me jälle olime toonud. Noh, vaad see juba kaua oli mingist akmastumise pinti. Et... Aga meile nagu tunduski, et see galerii asi ei ole ainult istuda ja pilte näidata, et noh, et me noh, võiks ju ikkagi teha nii, et linnas oleks nagu elu ja möllu ja oli ka. Noh, siis olid pärast veel mingi seltskond, noh, mitte et võitjad, ütleme jälle, et omad sugulased olid need, kes galeriisse sisse lasti. Ja pärast oli jälle vidu, sest et noh, tegelikult need asjad ikkagi ajasid nagu pinge nii ülesse, need tegemised, et see tusigi lõpuks pinge maha võtta. See on see Tiit Madisson, fotograaf. Ja siis oli väga naljakas mingisugune näitus. Mingisugune hollandi kunstnikud. Ja tead, ma tõesti ei tea, kuidas nad sinna said. Natuke vist linnavalitsuse kaudu mingisugused sõprussuhted või. Saabusid oma vänniga kohale, mis läks veel katki tee peal ja me pidime seda parandama. Siis seda erinevat hollandi kunsti, mitte ainult see on üks kunstnik ja see vist oli teine, kolm tükki oli, jah. Mitte ainult nende, vaid ka mingisuguse sõpruskonna või mingisuguse koolkonna, mis iganes tööd. Ja siis oli, noh, linnavalitsus pidas ka kõnet ja selline rahvusvaheline näitus oli meil ka. Tõlgiks oli Tiit Kusnets, siis kui kõnesid peeti. Meil ikka arvu ei antud, meil oli väga uhke lugu kogu aeg. Ja ära sõna, et juba arve kohal on juba kena, väga tuli niimoodi, et eeskuju mulle. Nii, siin oli siis see üritus, kus lõpuks jälle lendipolitsiis lõpetas. See mees, Martin Rästa, ehk Mammut, ka tema töötas meil galeriis. Tema tuli meile, Maret läks õppima ja siis me võitsime konkursi ka vahenduseks põhitööle. Pärast nüüd on temast saanud suur ja tuntud plakati kunstnik. No võt!
siis on mingi Aivo Plumm, aga mina ei tea, kuidas tema meile sattus. Kuidas oli sellised naljakad taevaloonistused. No mind, noh, ma ei tea. Eesta Tatrik kirjutas tihti peale need asjadest, Andreas Valdene, noh, Laansalu kirjutas tihti peale. Tegelikult peaks muidugi olema Lõuna Patakas Roosimöödri näituse avamisest, sest Roosimöödri tahtis, et oleks pikad lauad ja siis me jälle laenutasime lauad, laenutasime valged linad, laenutasime kõik serviisid ja nõud ja siis esimene pilt, noh, kõik ei ole veel segilöödi, vaid kõik on täiesti täiuslikult Eesti aegselt kaetud, et see, noh, ja siis muidugi läks kohe nõuduks. Ja siis tegelikult see, mis meil oli lõpuks minu arust selle obu lõpuni, 2006 lõpuni tegelikult iga jõuluaeg oli Maarja kooli vaipade näitus. Maarja kooli kaltsu vaipade näitus, selline heategevusüritus. Kohutavalt arvsed inimesed seal, noh, sellised imelised suure hingega tegelased, kes kõikide nende lastega seal tegelevad. Siis noh, mingi seltskond lapsi toodi ka kohale näitusele, nad ju pidid ka vaatama oma seda vaipade, noh, nemad siis on vaipad kõik teinud. Vaipad olid väga populaarsed, väga edukad, noh, nad olid ka väga hästi tehtud tegelikult. Ja siis me müüsime jõulude ajal lõputult Maarja kooli vaipu ja ilmselt minul on küll millegi pärast. Ega sa sinna Maarja kooli ei võtnud ühendus, mille nööbile sa saatava kirjutasin. Jaa, et minu arust ütles Jaana mulle, et see läks, et ta andis selle Maarja koolile. Ja nüüd, kui ma talle helistasin, siis ta ütles, et ei, ta ei mäleta sellest mitte midagi, ta ei mäleta sellest midagi, et noh, et ma ei tea. Jaan Luige skulptuurid ja joonistused oli ka näitus. Ja siis oli jällegi tundunud. Sellest peast mina osan, et ma olin kutsuda mida öelda. Kuskil ära. No see oli üks omanik. See on üks väga tuntud telmisirendanud, sest vahel on veel kõik mõnus telmisirendanud. Nii, ma pean ütlema, et meil oli lihtsalt nagu näha on, oli väga uhke lugu kõik see värk. See on Leigo talus, me käisime mingil hetkel hästi tihti Leigo talus. Ega nüüd alati on selline ka see kõik ei ole. No, tegelikult peaks mul kuskil veel pilt olema, aga ma arvan, et neist aitab, et ega siis ei... See on kas nagu lähed kellegile külle ja siis antakse perealbumi ja siis ma alati ise püüan, kui pererahas kõrvale vaatab nagu neli lehekülge korraga, kuidas see kirjata. Ei, see on väga huvitav need pildid. Ma mõtlen, et kas nendest saaks midagi näitusel kasutada, et me saaks koopiaid teha? Võib teha. Et just see totaalne ruumin. Jaa. Ma tahaks nad kindlasti tagasi saada, aga sa võta välja need, mida sa soovid. Ja ma ei tahaks küll neid erinevaid hulle kompromiteerivaid pilte, mida meil siin on valdav enamus. Aga muidu võta, mis sa soovid ja pärast. Küsime küsimused ära ja siis vaatame. Juhu ainult oskaks vastata. Võtaks alguses niimoodi süsteemselt obu läbi ja siis äkki, kui teil on kommentaare teiste kohta, et ma näiteks ütlen illegaard ja siis te räägite, mis teil meeles on. Okei. Ma arvan, et kohe esimese on nii hullud asjad, mida ma äkki ta ei saa. Aga ühesõnaga, noh, mõtlete siis, mis te tahate öelda. Esiteks, et ma küsin küsimuse, siis hästi oodake näiteks paar sekundit, siis seda saab paremini monteerida, et ei teki seda nii-öelda poole lause pealt või poole sõna pealt. Teie positsioon obugaleriis, kelle need söötsid seda lapsed? Mina olen obugaleri juhataja. Galerii asutamine, kuidas teil tekis see idee, miks te võtsite selle Rüütli galerii üle? Ja nime valik, et seal on oma see suhe selle sõbraga kohtlust? Ei ole, üldse ei ole. Noh, miks me... Tegelikult hakkas see sellest, et Navidrol on kõige kurja juur. Temal oli väga ammu juba plaan teha tegelikult Navidrol galerii, see, mis meil on Tallinnas. Ja siis ta... Ja üldse meil on mitte mingit ruume, mitte midagi on olemas aastaid enne. Ta oli mind juba ära kutsunud sinna juhatajaks olematusse kohta. Ja siis ühel hetkel tuli välja, et linnavalitsus annab rendile need ruumid ja annabki mingisuguse 5 või 3 aastase lepinguga nagu soodus hinnaga rendile. Ja meil oli väga suur soov sinna see galerii teha, aga need teised omanikud, kes juurde tulid, nende soov oli siiski, et see oleks mitte ainult ühe kunstniku galerii, vaid et seal oleks nagu teisi kunstnike ka näha. Ja siis niimoodi see galerii tuli ja mis edasi oli?
Aha, nimega oli niimoodi, et millegi pärast, see ei olnud sebraga seotud, aga millegi pärast olime tunne, et võiks nagu olla mingi loom. Seda ma mäletan, see oli niimoodi, et selles nimevaliku ringis olime mina, Tõnis Kahu ja siis Navitrolla. Ja siis me seal arutasime erinevaid, üks oli kiil, üks variant oli kiil, nagu sitikas kiil, aga siis me saime aru, et kui me ütleme kiilgalerii, et see nagu ei ole enam sitikas, vaid see muutub hoopis kiiluks teiste vahele, seda me mitte mingil juhul ei tahtnud. Ja siis tuli keegi ütles hobu ja siis minu arust ütles kahu, et mitte hobu, aga obu. Ja siis juba joonistas seal samas mingi paperinurga peale Navitrolla selle hobu logo selle kiikoguse. Ja siis väga lihtsalt mingisuguse ühe õhtu jooksul see tekkis kõik korraga kogu värk. Aga see möödel, mis viitab niimoodi... Sebrale? Ei, see ei olnud selles mõttes... See mööbel oli ikka ka hobu. Et see, et riibuline sai, see oli sellepärast, et oleks huvitav lihtsalt. Et sellel ei ole, minu mäletamist mööda ei olnud meil sellega kuidagi moodi nagu seoseid. Aga lihtsalt, et on obu on nagu, kiikobune on nagu siis galeri nimi, selline obu. Ja siis edasi see selline loomateemaline mööbel seal sees, et otsesed seoseid ja see seast nagu ei mäleta. Minu arust ei olnud. Ma lihtsalt küsin igaks juks, sest see on nagu inimestele olnud seoses. Jaa, loomulikult. Jaa, see on endalgi palju huvitav niipidi see asi. Rahastamine ja kuidas, noh, põhimõtteliselt kuidas galerii ära elas? Aha, galerii elas ära, noh, eelkõige tänu sellele, et oli väga soodne rent. Ma summas ei mäleta peast, aga rentiga me saime nagu hakkama ja see oligi, noh, eelkõige nagu tähtis. Aga selleks, et me saa galerii saaks käima lükata, rahastasid seda kaks omanikku, Vaivar Leismann ja Arno Mägi. Ja meil oli teatud hulk raha, mille eest me saime siis selle sama sisekujunduse või siis nagu mööbli endale tellida, nii nagu me soovisime. Ja me ossime välja, seda vist ei teinud ka suurt keskid, et just keskid, et me ossime kunstnikelt algatuseks välja pilte, et kunstnikel oleks rõõm uusi maalida ja meile tuua, et päris paljud kunstnikud said, noh, osteti jah, pildid ei olnud, osad pildid olid muidugi realisatsioonis ka, aga päris ogul endal oli päris suur kunstikogu juba avamise päeval, sest et meil oli võimalus osta kunstnikelt töid välja. Aga kas te küsisite renti, mida mainisite, et... Kui olid näitused? Jah. Me ei küsinud rahalist renti, me küsisime tavaliselt ühe pildi näituse eest, et see oli nagu meie tava, sest me tahtsime, et meil oleks valik suur, et meil oleks nagu näidata ja müüa. Ka siis väga harva oli ka sellist aega, kus meil oli näituste vaheline aeg, kus meil ei olnud näitust, noh, paar nädalat. Et siis me saime lihtsalt kõik oma varud jälle seitesse tõsta ja kõik oli rohkem kui külm. Näituse programmi koostamine, kes koostas ja kui pikalt olid ette mõelnud ja mis alustel te valisite, et kas teil oli näiteks kindel soov, et, no, et mingit tüüpi kunstile orienteeruda või et tutvustada näiteks just noori kunstnike või see oli rohkem selline, et kui keegi võttis teiega ühendus, siis oli võimalik või te kutsusite ise, noh, äkki lihtsalt kirjeldad selle protsessi. Me ikka kutsusime. No meiega võeti ka muidugi ühendust ja kõik ikka meie juurde ei sattunud ka näitust tegema. Aga ja esimene selle obugalerii üks nagu põhimõtte oligi see noore kunsti tutvustamine, et noored kunstnikud saaksid võimaluse. Et, ja päris palju selliseid uusi nimesid meil ikka sealt läbi nagu päis ka. Ja, aga noh, mingil hetkel muidugi muutus see asi selliseks ka täitsa eklektiliseks. Ma ei saaks öelda, et meil oleks olnud väga kindel programm, et see noor kunst, see oli nagu see mõte, aga noh, see olenes nagu ajahetkest. Vahetevahel oli nagu järjekord, et me olime ise nagu mõelnud kedagi, kellel said tööd valmis, kes sai kuidagi tulla, kes ei saanud. Keegi tuli vahepeal ennast pakkuma, vaatasime üle, võtsime vastu. Noh, me otsustasime Navitrollaga kahekesi ja kõige neid, et kes siis tulevad, kes sobivad, kes mitte.
Aga võib-olla nimetate inimesed, kes on töötanud seal galeriis, et mainisite juba mitmeid kunstnike, aga lihtsalt, et see oleks nii-öelda dokumenteeritud. Maret Kaur oli meie väga tähtis inimene. Siis on töötanud seal Lauri Pulpsoa, siis on töötanud seal Martin Resta. Ma ei tule kõikide perekonna nimed meelde tegelikult. Sest et käisid ju, käis läbi inimesi. Mul ei tule nagu meelde. Võib-olla lühidalt ütlete, aga millega nad tegelesid seal täpselt, et siis on ka see... Aga millega tegeles see galerist? Või millega tegeles see, et kellele töötas näiteks Kulpsu ja Rästa? Nii Lauri Kulpsu kui Martin Rästa olid siis tööle võetud galeristidena, teisis on müüjana. Et nemad pidid olema kogu aeg kohal, sest meil oli väga palju ringi jooksmist. Eiki nagu nii, Navitrolla töötas kodus ja maalis kodus. Käis väga tihti lihtsalt nagu seal galeriis koha peal. Mina tegelesin nii palju igasuguste organiseerimisküsimustega, et oli vaja, et keegi oleks nagu kogu aeg kohal ja annaks inimestele infot, müüks pilte, räägiks juttu. Et siis selline galeristi töö oli siis nendel inimestel. Aga mida te ise tooksite välja näitustest, mis te jaoks on eriti olulised? Ja võib-olla siin alustuseks räägite ka sellest, mis alusel Marko Mäetamme esimene oli, et kuidas te selle valisite? Marko Mäetamme valiku kohta peab tegelikult küsima Navitrolla käest, sest et tema tuli, nii nagu see Obugaleri avamine oli temal ka kindel veendumus see, et esimene näitus on Marko Mäetamme näitus. Ta oli, ma arvan, ka selle aastaid enne kokku leppinud temaga. Et minul ei ole selles valikus nagu mingisugust osa, aga ma olin sellega väga rahul, sest see oli nagu hästi kõva avamispauk nii-öelda sellisele uuele galeriile. Ja millised näitused mul olulised olid. Mulle väga-väga meeldis Jüri Miltebergi näitus, mis mul oli väga hea meel, et Jüri tahtis ja sai teha meie juures selle hõbedaste piltide näituse. Ja tegelikult mulle meeldis ka Maal Nuke näitus. See kõik toimus nii aastaid tagasi, et mul on lihtsalt mingid eredad hetked meeles, et võib-olla ma mõne aja pärast tahaks hoopis veel midagi muud lisada. Aga see, mis oli ikkagi kõige ägedam ja kõige uskumatum tagantjärele mõjendus, oli see, kui me siis 98. aasta juunikuus lasksime Edi Maria Remarkile teha galerii graffitit täist otsast otsani ja see oli siis graffiti näitusgaleriis. Et see oli uskumatult julge tegu ja mitte julge, hullumeelne. See oli täiesti hullumeelne asi, mis me tegime. Et see on kõige meeldejääv asi kogu asjast üle. Kas te oskate midagi veel sellest rääkida? Mis iganes, sest et kui ma tahaksin need pildid panna ka näitusel välja seina peale, et lihtsalt siis oleks hea, kui see nii-öelda videointervjuude nurk seal nagu ka võib-olla räägiks sellest natuke. Edi maalis seda ööd ja päevad. Ma arvan, et mingi 5 päeva läks ta selle võib-olla rohkem, ma ei mäleta enam. Ja kõik need aurud seal galeriis tegid oma töö, et ikka siuksed väga, väga veider ja täiesti ebareaalne oli kogu see maailm juba selle tegemise käigus ja pärast siis, kui see nagu valmis oli tehtud, et see kõik oli väga, väga uskumatu. See, kes käis seal Ediga kogu aeg tegelikult minu arust selle tegemise ajal rääkimas ja nõu annamas, oli Andrus Laansalu, keda ma seal sellega seoses väga palju mäletan. Mis seal ikka? Pärast läks Obu remonti. Aga viimastest aastatest, kuidas kui teiselt kolisite Tallinnas ära, et kuidas see näituse programm siis, kas teie endiselt koostsid? Ei koostanud. Meie jätsime Obu, vist oli aastal 2000, tulime ära Tallinnasse ja edasi koostas näituse programmi Jaana Randma. Ja ma ei
tea väga täpselt nendest asjadest. Ma tean mõnedest näitustest, et Maria Okavägigi näitas seal enda asju ja mida seal tehti, aga mul ei olnud sel hetkel enam aega väga selle kõigega tegeleda. Ja selline noh, nagu kultuurielu selline väike punkt või koht seal Tartu kesklinnas, et enam nii tugevalt siis ei olnud, et see asi võibolla näidati paremaid näitusi, ma ei oska öelda. Teist moodi oli siis see obu. Ma siis seepärast küsin, et see teated jäävad väga harvaks sellest siis. Ja seda näituste programmi on mul ka väga selline... Teated jäävadki väga harvaks sellepärast, et kui meil käis kõik see töö ja vile käsi käes ja ka need teated ja ka need kirjutajad ja kuna see oli nagu selline koht, nagu ma enne ütlesin, koht, kui kõik said tulla, kus kõigil oli nagu äge, siis kõik ja ka Postimees oli selle ajal veel, see on väga oluline tegelikult, et Postimehe toimetus oli selle ajal Tartus, hiljem jäi ainult Tartu Postimehe toimetus Tartusse, siis oli ju üle õue astuda lihtsalt kultuuritoimetajatel ja kes aga jälle asjast kirjutasid, et noh, ausalt öeldes on ka selline praktiline küsimus ikka väga seotud sellega, et sul on nagu noh, niimoodi palju kergem asju ajada, et kui kõik on nagu, see on nagu oma selline kogukond, omad inimesed nii öelda, mitte paha pärast kuidagi moodi, vaid nagu vastu pidi, et ma arvan, et meil oli ka lihtsalt palju kergem seda kõike teha minul ja Heikil. Palju kergem kui Jaana Rannmal, kellel oli, noh, oli raskem nagu tellida endale juba selle Postimehe toimetuse pärast, et kes tuleks midagi kirjutama ja kuidas neid asju kajastataks. Et noh, kuna meil oli nii aktiivne elu ja nii aktiivne suhtlemine kõigiga, siis oli see täiesti loomulik, et kõik kuidagi kajastus palju ägedamalt ja rohkem ja särtsu oli asjas. Aga mis aastas teie Tartusse põlisite üldse? Tallinnasse Tartusse. Tartusse, et mis aastast alates näiteks te näituse pilte, et kas te Sinimandre galeriis? Jaa, ma olen ja Sinimandre, aga see oli seal, Raeva platsi sellest teises otsaseks ju, sellest ma olen kuulnud küll. See tuleb mu tuttav ette, ütleme niimoodi, aga ma ei saaks praegu öelda, et ma käisin vaatamas seda või teist või kolmadat näitust. Ma käisin seal kindlasti, ma ei mäleta. Seal on see kõige eredam hetk, on ilmselt see Kostabi näitus. Just. Jää, ma mõtlesingi, et millega see peaks mul seostuma. Ja siis oli ju Tartus Kostabi, see Kostabi seltsi, Kostabi leht ja kõik see värk. Ja see Kostabi oli arhiiv, see peaks nüüd olema kuidagi moodi avalik. On mis kirjandusmuuseum valduses mõelda. Ja olen kursis, selline asja oli. Aga kas te mäletate, oskate midagi rääkida sellest näitusest, sellest näituse avamisest, et see oli ka selline suur aplombikas sündmus? Oli. Selleks, ma mäletan, et Sinijärvega oli mingisugune nali, kas Sinijärve ei saanud tulla näituse avamisele ja siis ta sõitsis Vennukiga lihtsalt Kostabi ja kuidagi moodi edasi tagasi. Kas see oli mingisugune linnalegend või on see mingi muu lugu, ma ei tea. Ma mäletan, et see oli lihtsalt siit kohutavalt suur sündmus, aga mul ei ole mingit eredat juttu nagu rääkida küll selle kohta. Võtame järgmisele siis. Illegaard ja fotokeldere Illegaard. Illegaard on ju... seal olid need... 90-92 oli fotokelder, siis ta läheb Illegaardiks edasi. Sellest fotokelderist ma mäletan küll väga vähe. Seda ma ei mäleta, et ma oleksin seal käinudki. Et jah, mul ei ole ka. Rohkem mäletan ma seda, et saabus Illegaard. See on nagu... No see oli ikka väga kuum, nagu... Kõrts. Väga tähtis koht mingil hetkel mingite inimestele. Võtame järgmise. Küü galerii ja legend galerii, nemad olid... Või seal oli ükskord Navitrolla näitus, seda ma mäletan aga hästi. Ja siis... Kas seal ajas Miilius asju? Ja legend oli siis... Ta oli 92-96 oli Küü ja siis pärast 96-2002 oli legend, kui Miilius ajas. Ja 97 oli vist Navitrolla näitus. Ja tegelikult rääkitegi sellest rohkem, et seal avamisel oli vist väike... Ja see Navitrolla tasendas see...
näitleja, mis on? Jah, ainult. Et mis selle loodaga oli, et kas oli... Juba naljakas on see, õudselt naljakas on see inimese mälu, et kui sellest praegu niimoodi sa räägid, siis mulle see kõik meenub, mulle meenub kui mäe ots Navitrollaga. Aga no, ega nende asjade taga ei ole, ma võin saladuskatte all öelda, et nende asjade taga ei ole kunagi midagi suurt. Nende asjade taga on lihtsalt mingisugune ühe õhtu ideevälgatus, et teeme nii. Et võibolla Navitroll on nüüd väga kuri ja räägis mingi väga pika loo selle kõige taha. Aga minu kogemus ütleb, et üldiselt on asjad lihtsamad, kui nad näivad. Aga õnneks näivad nad inimestele keerulisemad, et ometi on elu huvitav, noh, tehaks huvitavaks. Võibolla siis rääkida ka natuke tolleaegsest näitust avamiste kultuurist, et te rääksid, et see oli koht, kus kokku ei hoitud. No, ma ei saa teiste kohta öelda, meil kokku ei hoitud. Et meie olime kindlas veendumuses ja omanikud olid sellega nõus, et noh, näituse avamised peavad olema suured sündmused. Noh, tänu sellele, tegelikult see kõik on omavahel seotud, tänu sellele ju tulid ka, noh, korraldati sündmus, korraldati kas mingi performance või oli see näituse avamine lihtsalt kuidagi eriline ja teistmoodi. Ja loomulikult oli naps ja nalja, noh, suures koguses. Ja tänu sellele tulid ikkagi ka kohale uudistama need, kes hiljaku kirjutasid näiteks või ei kirjutanud, aga vähemalt olid nad saanud mingisuguse aimu ja noh, tuldi nagu järgmine kord uuesti tagasi. Et noh, meie näitustavamise tava oli jah tõesti niimoodi, et veini voolus oja täna ja toodi lähedalt asuvast poest juurde, kui otsa sai. Et ma arvan, et nii mõnedki Tartu linna inimesed peaks neid asju ikka väga mäletama. Alati peeti kõnesid, mis olid nagu sellised noh, ettenähtud kõned. Mina ütlesin alati kõige igamama kõne. Noh, ütlesin, et mul on järjekordselt väga hea meel, et meil on uus näitus, kes siis näitust parasjagu teeb. Täna siin südames selle kõige eest. Ja noh, siis tulid huvitavad kõned. Tavaliselt pidas Navitrolla sütitava kõne. Ja siis noh, astus tooli peale Albert Kulk või kes iganes siin nende piltide peal ka nagu näha on, noh, aja ja veini edenedes läksid kõned üha sütitavamaks. Et noh, oli ütlemata lõbus. Oli alati jäid kõik asjad väga, väga meelde ja olid väga pikad. Eriti suvisel ajal. Tartu kunstimaja, kuidas te seda nii-öelda näituse paigana iseloomustaksite? Kas ta oli oluline või pigem oli galeriid sellel ajal sellised domineerimad? Kindlasti oli oluline. Galeriid olid ikkagi sellised väiksed kohad ja kohati oli meil selline, noh, võibolla mõned korrad me ei võtnud asjagi nii tõsiselt või oli selline, meil oli võibolla rohkem vabad käed teha, mis meil pähe tuli. Et kunstimaja oli, noh, oli ja ikka nagu väärikas kõik. Ka ilma kahtluseta. Ja näituse paigana lihtsalt on teie ka väga hea tegu minu arust. Et ma ei oska midagi öelda. Galeriis käis lihtsalt, galeriides vist ja meie galeriis ka käis lihtsalt selline pulbitsev elu. Ja laste kunstikooli galerii, palju te seda jälgisite, mis seal toimub ja kuidas teile seal programm tundus? Mina käisin seal paaril näitusel, ma mäletan. See suur ja vana performance kunstnik tegi seal näitust. Ma ei saa praegu öelda. Ütlen pärast. Ühesõnaga ma käisin ei seal no, tegevus toimus Tartus ikka igal pool, ütleme niimoodi. Et see oli väga seal oli ka väga vahvad ruumid ju tegelikult. Ja väga vahva nagu seda. See oli seal üleval mäe peal, eks. Seal oli ju nii noh nii no nii ägedalt nagu need asjad. No sellised uhkemad näitused olid kunstimajas, ütleme niimoodi, minu arust. Aga seal oli ikka ka ju väga ma ei suuda nimesid meenutada. Sebra galerii oli kahes kohas, eks ole. Kõigepealt ühes ja siis teises. Sebra galerii omanikud olid väga tegusad.
ja väga nagu mäletan väga soojalt neid, kuidas nad nii hirmsasti tahtsid seda kunstimaailma edendada ja kunsti näidata ja see oli nii noh, selline suuremeelne tegevus, mis nagu toimus. Ja seda näitused olid minu arust väga vahvad. Ma mäletan mingisugust Kalle Mülleri fotode Tiibeti näitus, see oli kas uus mitte jaotud sellega, see uus sebra seal ei jaotud. See Ahti sebrat. Aha, ja see oli see natuke nii hiljem. Noh, meie olime sellised uhked, meil oli koht keset Raekoja platsi juhuslikult lihtsalt. Et nemad olid, jäid natuke kaugemale, aga seda tublimad nad tegelikult olid, mina arvan. Nagu selle, mulle need sebra tegemised jätsid väga sooja mille. See oli nagu väga tublid olid. Kui palju te suhtlesite nende nüüd ametlikult kommertskaleridega, siis nagu oli see Tuvike, e-kunstisalong, Mikkel, et kui palju te nende ringid? Mikkel oli väga tarbekütst, eks ole, et kuna meie proovisime palju asju seinte peale, siis noh, puhtalt sellepärast meil nagu Mikkeliga ei olnud mingisugust, meil ei olnud Mikkeliga kontakta. Tuvikesega, no ikka suheldi. Meil oli, jah, tegelikult ei oleks nii väga seotud. No, käidi ju näitust avamisel ja ma lihtsalt kunagi töötasin Tuvikeses. Mul on nagu see seos ka veel, et juba sellepärast ma suhtlesin nagu. Tuvikeses oli ju tegelikult ka päris hea kunstivalik, noh, müügis pilte. Et minu arust oli see, Tuvike oli Tartu jaoks, siis kui Tuvike alustas Pargi tänaval ja minu arust oli Tuvike Tartu jaoks ülioluline asi, et selline asi tekkis. Et järsku müüdi ja näidati pilte mitte sellises vaikses akadeemilises keskkonnas, vaid oli selline, mulle õhtus see Pargi tänavale, see pood just meeldis, see oli nagu kõige toredam, ta oli selline poheemnus natukene nurga taga, aga sellel ajal ei olnud inimestel sellest midagi, et nad pidid nagu tallama kuskile teise linna serva, sest kohti polnud lihtsalt nii palju, või polnud üldse kuhu nagu minna. Ja see, et Tuvike selle kõigega alustas ja niimoodi, minu arust on Tuvike ikka väga, ma oleks nende asemel väga uhke selle kõige üle, et seda kõike alustasid Tartus. Mis see Pargi tänava aadress ei? Me ei ole suutnud seda ajakirjandusest leida. Ma võin seda maja näidata, aga ma ei tea. See on üks suur roheline maja, millel on, see Pargi tänava ongi suhtu suht lühike jutt, eks ju. Ja seal on nagu selle keldri, sealt saab nagu minna, nagu jah, keldri osa või pool keldris, ja seal on raudväravad praegu ees sellel keldri osal. Sealt samas selles keldri osas oligi see Tuvikese kunstipood. Et kui seal Pargi tänaval jalutada, see on suur roheline maja. Puumaja. Ja enam-vähem keskel. Ja ta jääb nagu, kui mitte linna poole, aga siis Karlova poole, ütleme nii. Seda kätt. Okei, siis tead, et ma... Kõik räägid Pargi tänavast, aga see ausalt öelda, see täpne maja on nii kui see mõistlik. Okei, aga... Ja siis oli Tuvike, eks ju, Poe tänaval ja mõnda aega, lühikest aega oli Tuvike ju sellises uhkes kohas. Nemad proovisid Tartus teha esimest korda, nad olid kaubanduskeskuses. Tuvike oli, tehti Tartusse selline kaubanduskeskus nagu Astri kaubanduskeskus Annelinna servas. See oli, minu arust ei olnud Tallinnas ka veel sellist asja olemas, et oligi see siuke, poed ja seki jalakäijate sise. Täna see oli nii uhke. No, ma arvan, et see oli aastal 95 näiteks, midagi sellist sinna kanti. Ja mina töötasingi seal, lühike, väga pikka aega, aga ma töötasin seal müüjana. Ja see oli sellist asja poolt varem nähtud, et nagu kaubanduskeskuses või inimeste arvates, mis umbes toidukoodi tehakse nagu kunstisalong. Et noh, nüüd on see ju täiesti tavapärane. Et nad olid seal ka suht lühikest aega. Aga noh, inimesed järjumiks selle ära. Selles mõttes oli neil keeruline, et see kõht pandi kinni suht ruttu. Ka e-kunstisalong? Oi, e-kunstisalong on ka ju väga tubli. E-kunstisalong oli alguses eksusel tehase tänaval. E-kaubamajas sellest vist see nimigi.
Ja, aga nendel oli hoopis teine suund, et kui meie tahtsime näidata elavaid kunstnikke, me nagu just aasime, siis nemad näitasid ja otsisid surnud kunstnikke. Ja ma olin Tiia Karlsoniga täiesti nõus, kui ta ütles, et tal on kunstipäästmise projekt. Et noh, ta tihti peale leiabki või keegi annab kuskilt teada mingisuguses kohutavates tingimustes keldris või pööningul mingist kopitavast pallase tööst, mis on nagu päästetud, mis on leitud, et tal on, Tiia Karlsonil on väga suur roll selles, et ta neid asju on kirglikult tahtnud otsida. Ja minu arust oli see nagu väga tore, see eegust. Me suhtesime päris tihedalt. Naavidrolla oli see vist ka asja müügil, ma ei tea, selle mingit näituses. Aga kas teie mäletate ka seda Jaani juures kohta, mis oli Lutsu ja Jaani täna nurgas, Kaapo majas, ta oli keldris, ta oli ka antiik pood. Ja siis mingi hetke 95-96 toimusid see näitused, nüüd 95 sügis, 96 algus. Seda millegi pärast keegi ei mäleta. Aga mõned asjadega on niimoodi, et mäletad, vähemalt nimi tuleb tuttavad, et ilmselt ei ole nagu ajalehestki lugenud, et olen kas see on sisse astunud või mitte, aga või korra sisse astunud. Sest ma tean, et selles noh, kus see kostamine näitus oli, et seal ma käisingi täpselt ühe korra, siis kui oli see kostamine rohkem, mis on nüüd seal käinud ei ole, aga see nimi vähemalt tuleb nagu tuttav ette, aga mõned asjad ei... Mälu on kehva. On teil kiire? Ei ole. Varsti lihtsalt astuvad ilmselt mõned lapsed uksest sisse, kes koolist tulevad kõrvalt. Aga ei, no teile ei tule. Ermi näitusena mingi hetk oli seal ka see kunstiprogramm selline elavam. Kui paljud seda jälgisid? Oi, ma ei mäleta, et ma oleksin seda jälginud. Kes see tegi seal kunsti? Kristjan Raba oli seal. Kristjan Raba. Minul on Ermiga see seos, et meie tihti peale laenasime Kristjan Raba käest mingid asju Ermist lihtsalt, kuna me olime kohutavad laenajad, sest meil oli hirmsasti vaja kõiksuguste ürituste ja kõike laenata. Ja oli vist mingisugune näitus meil, kus asjad pidi olema klaasvitriinides, ma ütlesin, et me mäletame asi. Ja siis me Kristjan Raba käest käisime laenutamas. Aga ma ei mäleta seda näitusi. Tegelikult ilmus küll, meil oli ikka ise endale selle nii palju tegemist, et... Need hilisemad siis pärast nullindaid, siis neid galeriisid ei väga ei tea või... No, kui sa ütled näiteks, et kas ma siis oskan midagi öelda? Näiteks Y galerii. Kas see oli ka seal ülikooli täna? Ta oli selle vana legendi osa. Just, ma tean, et oli. See on ka kõik. Ilmselt astusin ka mõne korra sisse, aga... No võt, see on niimoodi, et kui nagu lähed, aga... Noh, ma ei olnud siis enam selles asjas sees kindlalt ka mitte üldse. See on. Rael Artel galerii, mis oli kompani täna Lutsu keldris. Ma ei tea, sest mitte midagi. Noorus galerii, mis on Riia tänava alguses. Jaa, muidugi. Seal ma käin praegugi. Viimati ma käisin seal Marko Kekis sööplakateid vaatamas. See oli vist küll eelmine aasta, aga nii tihti ka ei käin Tartus. Mul on õudselt hea meel, et sinna see galerii tekkis. See on ju galerii pinnana nagu õudselt hea uhke värk. Ja mis ma pean ütlema? Väga tore! 5+. Tamtam Dance, sõike asutus oli see vana Zebra asemel mingi hetk. Ta oli ka selline nagu muusikaklubi, natuke näitusi, et selline... Kõike. Siin vahepeal. Siis... Vaata, nii on selline ära unustanud. Tamperma, Kaari. Ma ei olnud sellega kuidagi. Ma arvan, et ma olen Tampere majas ühe korral üks käinud, et ei, ma ei osu ühte midagi, põrselt nii lahe maja. Ja ülikooli raamatukogu kohvik, et seal võis nüüd see. Jah. Ma tean, selliste kohtadega on tegelikult igavane äda, et nii tore, et pannakse neid näitus üles, aga minu mulje ütleb küll, et see jääb ikka suht piiratud publikule tegelikult ikkagi. Noh, ega näitustel nagu nii ei käigi massidega inimesi, aga siis nagu läheb see nagu veel väiksemaks.
aga teisest küljest võib-olla siis näevad just need, kes ei käiks kuskil mujal, nii et noh, kõik on endiselt hästi. Ma mõtlen praegu siin küsimus, kas te obu tehes võtsite ka mõne galerii omal eeskujuks või te pigem tegite nagu tundus? Tegime nagu tundus täiesti. Meil ei olnud, mina küll ei tea ühtegi eeskuju. Me tegime, me tahtsime, just see, et me rääksime kogu aeg, et me tahaks teha teist moodi. Ma ei usu, et ta nüüd tuli hirmus teist moodi. No mis sa ikka nii teist moodi teed? Aga jah, et meil oli, või me teeme nii ägeda. Et meil endal oli jah, väga äge, aga meil ei olnud jah, mingid eeskujusid me kuskil. Obuajana muidugi käisime nii mõnedki korrad erinevad, nagu lihtsalt välismaa, sest Navidral olid välismaal näitused, Londonis oli tal vist kaks näitus sellel ajal ja siis kas oli veel obuajal või oli Prantsusmaal Montpellier's. Et noh, me ju lihtsalt nägime ja ise nagu käis, aga meil ei võtnud küll. Eeskui oli jah see, et välismaal on nii, et noh, tuled astud sisse, on tore olla sõbralik ja soe, et noh, et ei ole sellist, et olen hästi peenes kohas. Et see nagu see soov oli, aga ma ei oska, et midagi tarkama küll selle vastus. Ei, lihtsalt näiteks Y-galeri, kui ta tekis, siis Margus Kiis ütles, et just oli tekinud hobuse pea Tallinnasse. Et lihtsalt, et ta noh, ta nagu tundis, et Tartus oleks midagi sarnast vaja. Lihtsalt vahet selles mõttes, et mitte nagu isegi niivõrd nagu matkida, kuivõrd lihtsalt noh, tunnet. Sarnast tunnet oleks vaja kuskile tekitada või noh. Ei, meil ei olnud, jah. Meil oli tunne, et me ise osas nii targalt. Vaimalt, et muidugi võime tagantjärele mõeldes. Aga aitäh! Aga vana! Tõesti väga huvitav.